Բայց Աստուած, ինչ ուրախութիւն, Տէրը սրբութիւն սրբոցը մտաւ, հրեշտակների հետ ցնծագին ձայնով, մեր թագաւորի օրհնութիւն եւ փառք։ Ազգերդ բոլոր, դուք ծափ զարկէք, ցնծութեան ձայնով Աստծուն աղաղակէք, Սաղմոս երգենք, մեր Աստծուն սաղմոս երգենք, սաղմոս երգենք, արքայի սաղմոս երգենք։ Բոլոր երկրի վրայ թագաւորն Աստուած է, սաղմոս երգենք նրան, երգենք։